Haino hai bilai kene kokma gutung ka sai faika tongko songlu korokni phung ai siri lahar kesaro asugoi sirigai santhai manthai rokno teiwei boho maitei kri buksa khlaiwei laharo satung kutung jorao khorang ti salaikha komolpurni jiming ambar sathangma laharo lama ka sulaikha thanglaiso khaijangnai lama kaham sanmano kitingai tini root block khlailaikha emre neta hinjane rokni mokolo kelaibo mungsa action najangya seimung koimung bolai ya poribo siring serong angja joto kujuk bedekni ya phawo sagoi phanosi ote positionni koimung bolai rok receive copy kemajak salaikha tongko songlugorok nainde chini mangpulbo proktama sakha new report tirti tv Ama to jong already sanmane gobang man sal tugono lama sankado engge tini engge jong baiddo mangkha je jong lama achugai lamani bagai sanan bagai jong baiddo mangkha jong bo mujung ya fungai sri phai sanani engge jong sungai mano jotono je tini oro tone ro sungai mano jong busok bosor jorati jong lamani bagai birman nungoi tong wati phegenge himnani lama kori lama pura kakhlaijak sorkani borok phaini jong video office of deputation rekha chini tabu bortomano je MLA tongo MLA porjonto phaini lama nai thangpaika to phano kono step na harjagya lamani bagai inge swabhabik chung amo baidoma ngono lama achuknan bagai ti tukun khlaite korei somon bagai chung tini ma phaigata bo thayo kasajak tongo bo abake bo lamani bagai tabu eko katalot ma hapmani chomoni abanga chomoni hinjago santir bazar ganao chungaro ma kasula khelama noro ki koimung barai ya pharmani pore kono bahai apply longman jong koimong blai yafaka video blog officer mon pore chin thani proof botongo hard copy tongo soft copy botongo borok chono assurance rekha je lama ungnai enke amo video officer riman pore copy to DMT collector district collector naro bothangka mo copy borong ni borok phayake lama suka lama sine estimate khlaika moni pore phano lama kun khlaijaya kho amo ongkha December manno 2024 December ni 2024 jong deputation rekha application rekha borok assurance rekha moni porebo eko tabok 2025 May choli tongo kono step na jagyata amti hai acha drani mete ani mong Suresh Deborma ang Katalot ma Sabdan Chaudhary parani